Hoy vamos a meternos de lleno en un concepto de finanzas que, la verdad, suele generar bastante confusión. Vamos a hablar de por qué una misma empresa puede llegar a reportar dos cifras de ganancias totalmente diferentes. Y ojo, entender esto es clave para poder medir la verdadera salud financiera de cualquier negocio. Muy bien, vamos directo al grano con la pregunta que desconcierta a tantos, desde dueños de negocios hasta estudiantes. ¿Cómo es posible que una compañía tenga dos ganancias distintas para un mismo periodo? La respuesta, y esto es lo interesante, es que no se trata de ningún error. Está hecho así a propósito. Para resolver ese misterio, primero tenemos que entender a los dos protagonistas de esta historia. Por un lado, la ganancia contable y por el otro, la ganancia fiscal. Y aunque suenan parecido, créanme que sirven para cosas muy, muy distintas. Aquí está la clave de todo. Cada ganancia se le reporta a un público diferente. La ganancia contable, esa es la que va dirigida a los accionistas, a los inversores, la que busca mostrar qué tan bien le fue al negocio en términos económicos. Pero por otro lado, está la ganancia fiscal. Y esa se calcula para el gobierno siguiendo unas reglas muy específicas que solo buscan determinar una cosa: ¿cuántos impuestos se tienen que pagar? Son dos mundos. Entonces, el punto crucial aquí, lo que hay que entender, es que esta diferencia entre las dos cifras no es una equivocación. Para nada. Es el resultado lógico de aplicar dos juegos de reglas distintos. Las normas de contabilidad quieren reflejar la realidad económica, mientras que las normas fiscales tienen un objetivo muy claro: recaudar. Y bueno, estas diferencias que surgen entre el mundo contable y el fiscal se agrupan en dos grandes familias. Si logramos entenderlas, tenemos la llave para descifrar por completo este concepto del impuesto a las ganancias. Pensemos que estas diferencias son como dos caminos que se separan. Vamos a analizar primero el camino que con el tiempo se vuelve a encontrar, o sea, las diferencias que al final se revierten y básicamente desaparecen. A este primer tipo se le llama diferencias temporarias. ¿Por qué? Porque su efecto en los impuestos se revierte con el tiempo. Nacen en un momento, pero en el futuro se corrigen, como un boomerang que va y vuelve. Empecemos con las diferencias temporarias imponibles. Para que quede claro, estas te permiten pagar menos impuestos hoy, pero a cambio de tener que pagar más en el futuro. Es como patear la pelota para adelante. A ver, un ejemplo clásico de esto es la depreciación. Supongamos que la ley fiscal permite depreciar un activo, una máquina por ejemplo, mucho más rápido que las normas contables. ¿Esto qué provoca? Que el valor en libros del activo, digamos 10,000, sea mayor que su base para el fisco, que es de 8,000. Esa diferencia de 2,000 no se esfuma, generará un impuesto que habrá que pagar más adelante. Justamente, esta situación da origen a lo que se conoce como un pasivo por impuestos diferidos. Y no es más que eso, una deuda con el fisco que la empresa ha pospuesto. Tarde o temprano la tendrá que pagar. Ahora, en la otra cara de la moneda tenemos las diferencias temporarias deducibles. Estas son buenas noticias para la empresa porque significan que en el futuro se van a ahorrar dinero en impuestos. Un buen ejemplo sería una provisión para garantías. Contablemente, la empresa registra un gasto y un pasivo de, digamos, $5,000 hoy mismo. Pero para el fisco, esa deducción solo vale cuando la empresa de verdad pague esa garantía. Entonces, la base fiscal de ese pasivo es cero, y eso crea una futura deducción de impuestos. Y esto es lo que crea un activo por impuestos diferidos. Básicamente, es un beneficio fiscal a futuro con el que la empresa ya puede contar. Es como un cupón de descuento para pagar impuestos más adelante. Bueno, ahora vamos a contrastar todo eso con la segunda familia de diferencias, las permanentes. Estas son mucho más directas y, como su nombre lo dice, son para siempre. No hay vuelta atrás. Estas diferencias permanentes, como ya se imaginan, nunca se revierten. Son cosas que para la contabilidad son una cosa, pero para el fisco siempre serán otra. Por ejemplo, una multa. Contablemente es un gasto, claro, pero la ley fiscal te dice, no señor, eso no se lo puede deducir de los impuestos, y punto. Y aquí viene lo más importante. Como estas diferencias nunca se dan vuelta, pues no crean ni activos ni pasivos por impuestos diferidos. Su efecto en los impuestos de la empresa es inmediato y definitivo.
Bien, ¿y todo esto por qué importa en el mundo real? O sea, ¿cómo hacen las empresas para llevar un control de todo este juego entre lo contable y lo fiscal? Pues miren, esto no es solo teoría de libros. Las leyes fiscales, como por ejemplo el artículo 772-1 en Colombia, obligan a las empresas a tener un proceso formal para gestionar estas diferencias. No es algo opcional, es una obligación legal. El objetivo de este sistema de control es, sobre todo, la transparencia. El primer paso es identificar todas las partidas que crean estas diferencias. El segundo, controlar si son temporarias o permanentes. Y el tercero, y más importante, es garantizar que las dos historias, la contable y la fiscal, aunque sean distintas, estén perfectamente reconciliadas. Y todo esto nos deja con una reflexión final, ¿no? Una de las ganancias le cuenta una historia a los inversores, una historia de rentabilidad, de crecimiento. La otra le cuenta una historia muy distinta a la autoridad fiscal, una historia de obligaciones. Entender ambas nos da una imagen mucho más completa, mucho más profunda, de la verdadera estrategia financiera de una compañía.